Minumaali seeria nimi on Tantsi minuga. See räägib tantsudest. Mul alati meeldis dünaamika ja liigutus ja mul tundub, et näidata seda maali kaudu on see, mida ma saan teha nagu kunstnik. Ja mina ise tegelesin tantsuga ja olen tutvunud paljude tantsijatega. Ja tegin oma tööseeria niimoodi, et iga maal on eraldi tants. Nagu eraldi kultuur ja ühiskond, sest tantsijad elavad, ütleme nii, omas maailmas ja see on väga põnev ja ma mõtlesin, et oskan midagi teha, et näidata seda nendele, kes võib-olla on tantsist kaugel. Kuna ma tahtsin tegema iga maal nagu oma väike maailm, mul oli vaja neid tegema eraldi, et see ei ole mõni üks niisugune ühtlane seeria, aga et iga tants räägiks midagi oma värvidega, oma kuidagi kujuga. Muidugi igal maalil on oluline nii liigutus kui värvid, kui kuidagi ühiskond, aga põhiidee mul on võib-olla näidata, et kunst on ilus, kas maalikunst või tantsukunst või mõni teine kunst. Sest see on midagi, mis mu südamele on lähedane ja see, mida ma tahtsin jagada teistega. Maalirjana. Diplom ja väga suur elukogemus. Mina alati maalisin lapsepõlvest, aga pole isegi usunud, et kunagi minust tuleb professionaalne maalija. Aga mina julgesin ennast proovile panna ja astuda Tartu Ülikooli maalikunsti erialale. Ja kõik neid aastat, mida ma olen siin, õpetajad mind toetasid, näitasid midagi, jagasid enda maailma, enda värvi nägemust, enda teadmised ja oskusi. Ja kõik see jääb minu südames igavesti ja ma loodan, et praegu olen piisavalt julge, et ennast nagu kunstnikuna näidata maailmale ka. Siis ütleme nii, et Tartu Ülikooli maali eriala andis mulle vabadust ennast väljendada. Tartu Ülikool on niisugune teaduste ülikool. See on kõige tõsisem ülikool Eestis ja kõige tundsem, suurem. Ja maaliosakond annab niisugust maagilisest, ütleme nii. Meil kõikedel on päris kahju, et see sulgeb. See on meie väike niisugune Tartu perekond, kus iga üks teab teist, kus kõik on sõbrad, kus need, kes vanem õpetavad, need, kes on noorem. Ja siis praegu tundma, et me oleme viimane vilistlus, on ikka kurb, kui mul oleks võimalik sõna öelda, siis mina ikka ütleksin, et kuidas saab meid kinni panema, see on niisugune meie maailm ja see on see ilus hea maailm, kus saab kasvatada ka teisi põlvkonda kunstnike.